Good morning. Woohoo. Kalami ba imnon ani? Saon taman nga dili lang tamo inom. San Miguel Pilsen og unsa isa? Anang Womera White Mosquito. To. Red wine man ni. Sweet red wine. Womera sweet red wine. Lami ng red wine eh. Tapay si binapo, tamis yun. San Miguel Birmin. Pilsen no. Ay nagamo to eh. Pilsen. Drink moderately lang, no? Pwede ra no? Okay. Sa New Year na imnon. Happy New Year sa New Year na imnon. Ang red wine og San Miguel Pilsen. Wag na ba yan, no?